Hnub no kuv ho yuav los tham txog qhov npau suav kwm hav dej, lossis koj npau suav mus tsuj dej, npau suav poob dej. Ob peb yam no ua ke nyob rau hauv no nws kuj txhais tau mus sib txawv thiab. Rau ntawm no kuv yuav tham ob peb lo lus rau peb sawv daws ua ntej ua tej kuv mus tham cov kev npau suav ntawd na. Qhov no kuv tsuas muab nyeem cov ntaub ntawv hauv no, kuv saib saib hauv no, kuv tsuas muab txhais ua lus Hmoob rau peb xwb, yog leej twg ho nyiam no los mloog, peb mloog raws kev lom zem xwb na, txhob muaj kev nyuaj siab rau yus tus kheej thiab txhob muab xav ntaus nqi mus loj loj. Leej twg tsis nyiam no los yeej tsis ua li cas, es peb saib ua kev lom zem. Kuv yuav muab tham luv luv kom sawv daws txhob nkim lub sij hawm ntau ntau es peb mloog tsuag tsuag xwb, peb yuav mus qav mus num mus ub mus no peb thiaj mus tau. Peb mloog tsuag tsuag li 2 nas this xwb ces twb tiav peb txoj kev npau suav lawm. Es ua ib txoj kev kom peb kaj siab rau peb tus kheej thiab ua ib qho chaw ceev faj rau yus tus kheej xwb. Es kuv yuav tsis yog tias ib tug saub lossis ib tug qhov twg es kuv yuav mus nrhiav tau ib qho twg los lossis kuv yuav khwv tswv yim, kuv yuav tham ib tsi rau peb xwb, kuv tsuas muab nyeem raws li cov ntaub ntawv kuv nyiam nyiam saib no xwb rau peb mloog xwb. Peb mloog tau li cas los peb ho ua kev ceev faj rau peb tus kheej. Kev npau suav koj mus poob dej lossis koj poob kiag rau hauv hav dej, koj tuag lawm, lossis poob rau hauv hav dej es koj ua tsis tau luam dej li, ceev faj tsam koj tau mob lossis koj tau khaub thuas los ntawm kam kev kab mob sib kis lossis koj mus kis ntawm luag lwm leej lwm tus, los yuav ua rau koj tau qaug nthi pw txaj, es koj yuav tau muaj mob hnyav yog koj poob dej kiag lossis poob dej tob tob lawm. Ho yog koj ho npau suav taug kwj deg kwm ib tug hav dej dhau rau sab tod es koj twb hla tus dej dhau lawm, ces nws kuj ho zoo rau koj, koj tseem tau khaub thuas los tsuas tau khaub thuas ntawm tev huab cua, kev khaub thuas sib kis me ntsis me ntsis xwb, koj dhau ntawd ces koj yuav zoo lawm, ces yuav tsis yog ib yam dab tsi loj loj. Kev poob dej no mas yog ib txoj kev mob lossis khaub thuas nkaus nkaus xwb na, kam kev mus ntub dej, koj kwm dej ntub tag tej no txawm yog khaub thuas xwb, nws yuav tsis muaj dab tsi loj loj rau koj. Koj yuav tau xyuam xim kev ceev faj, txhob mus nrog tej pab pawg neeg coob coob lossis koj txhob mus nrog kev nkauj kev nraug ua kev plees kev yi tej no, ces koj yuav tsis ntsib khaub thuas kab mob kev nkeeg. Koj zam kom dhau cov no, ces khaub thuas los yuav tsis loj heev. Koj ho npau suav dej muab koj ib yam khoom dab tsi tshoob mus lawm, lossis koj raug dej tshoob, koj poob dej tob tob es koj ua luam dej tsis tau, lub sij hawm no tsis zoo nqis peev ua lag ua luam, tsis zoo taug kev deb rau koj tus kheej. Lub sij hawm no koj yuav tau ceev faj txhob maj nqis peev ua lag ua luam. Hais txog ntawm kam kev sib hlub, lub sij hawm no nws yuav zoo tsis heev rau ntawm koj khub txij nkawm lossis koj tus hlub thiab koj, nej yuav tau ob leeg rub lub siab ntev. Lub sij hawm no vim yog lub sij hawm nws phom sij rau ntawm ob leeg muaj kev tsis sib nkag siab. Yog koj tseem npau suav hais tias dej muab koj ib yam khoom twg tshoob lossis koj pom ib yam twg dej muab tshoob yog yam khoom uas koj khuv xim lossis nyob ntawm koj tus kheej pais lawm. Yog koj ho npau suav hais tias koj mus kwm tus dej ntawd, koj pom qav pom ntses nyob rau hauv kwm dej, es koj mus vos qav vos ntses nyob rau hauv xwb, txawm laib thiab tsis laib los nws yuav zoo rau koj. Lub sij hawm no koj ua lag ua luam nws ho yuav tig zoo rau koj tus kheej. Nws yog ib lub sij hawm rau koj tab tom nrhiav noj nrhiav haus lossis koj yuav taug kev, ces yog koj npau suav li ntawd ces yog ib qho zoo. Yog koj ho npau suav pom koj nyob ntawm tej ntug pas dej tej no xwb los nws yog ib txoj kev zoo rau koj. Qhov no yog koj npau suav mus sawv ntawm tej ntug pas dej pom tej pas dej zoo zoo nkauj, qhov no txhais tau hais tias kev zoo siab ntawm koj tus kheej yuav muaj lawm yav tom ntej.